Esfuersonan ku ta wòrdu hasí den e nos Sentro Korekshonal na Santo di Patia esta kia ta hopi pa asina logra hiba e nivel di kuidamentu di preso òf kaminda ku presonan ta pasa nan kastigo pa hib'é bèk na e posishon positivo ku semper nos a konosé. E no tabata fásil i e no ta fásil pa sigui hiba e dilanti, pero nos tin huntu ku nos Rocco Chong ku ta e direktor di kia na e momentonan aki, anto e ta duna nos Aruba un bon notisia ariba e kaminda ku e maneho di kia ta kanando na e momentonan aki. Esaki ta danki tambe na esfuersonan di ekspertonan ku ta bin kontrolá tur loke ta wòrdu hasí. Un grupo djafó ku ta bin kontrolá i ku semper ta bin awor aki ku notisianan positivo pa nos isla. Señor Chong, konta nos kon satisfecho bo ta, bo ta na kabes di kia. Bon tardi Speed, no mi ta hopi satisfecho y prome cu tur cos hopi orguyoso di tur e trahadonan kinan na kia, pasobra mene bo mes a bisa recien nos a haña grato noticia di e inspecteurnan di Hulanda cu na april a audit nos riba diferente aspecto cu e audit ta uno positivo, di mes tin aanbevelingennan ainda pero nan ta bisa bon cla cu nan ta wak progreso, hopi progreso y cu e maneho cu nos ta hibando y e koers cu nos ta bay ta e juiste koers. Ya. Awor, kico ta tur esfuersonan? Kico ta falta? E akinan nos a bisa cu nos ta mitad caminda ta bay. Corecto. Na juni juni 2016 tawata tin un audit door di Hulanda caminda riba e aspecto di personal y organisacion, riba e aspecto met name di e cuido di detenido ta tin hopi aanbevelingen. Meneer bo sa Speed, awendia mas y mas nan ta audit un organisacion coreccional riba e cantidad di actividadnan y e calidad di actividadnan cu bo ta brinda e presonan. Anto met name riba e dos aspectonan ey nan ta wak cu tin hopi mehoracion. Nos tin hopi programanan andando awor aki pa detenido y ta programanan tambe cu no ta eenmalig pero ta cu ta forma parti di un maneho integral cu nos ta hiba pa asina optimalisá e chèns ku un detenido por integrá bèk den komunidat. Skucha un kuidadó di preso kon importante esaki ta, kon motivá e personal ta den kaminda ku bo ta liderando den momentu aki. Esei ta e parti ya mas importante pasobra ta huntu ku e trahadónan di prizon, e kuidadó di presonan bo mester organisá aktividatnan, eigentlik bo mester Ya, liderá ful e organisashon, ke men ta hopi importante. Mi mester bisa p'esei e enfoke tambe pa e mitá aña nos dilanti ta bai ta riba komunikashon. Ya kaba nos a implementá diferente town hall meetings struktural, focus groups i awor aki nos ta bai na ougùstus tambe kuminsá ku un medezeggenschapsraad kaminda strukturalmente ami mes komo direkteur huntu ku demas miembronan di e management team lo sinta ku koleganan on the field pa asina diskutí riba diferente tópikonan i pa huntu nos disidí e mihó rumbo pa hiba e organisashon aki. Ki derecho e preso tambe tin miéntras ku e ta pasando su kastigo? E tin derecho? Sigur, sigur e tin derecho. Derechonan aki ta ankrá den lei i p'esei tambe nos tin un gedeteneerde commissie ku kual nos ta reuní mas tantu posibel. Pero banda di esei tambe tin un órgano dje afó manera un commissie van toezicht kaminda kalke keho ku un preso por tin E por akudí na nan tambe pa hasi nan keho serka nan. Tur ku tur, bo ta satisfecho desde ku bo a tuma liderazgo di e prizon kon tur kos ta kanando? E ziektemelding a baha? E ziektemelding a baha. Nos ta algu ku nos ta monitor konstant i mi mester bisa nos ta hañando hopi bon koperashon tambe di DRH, SVB i tambe di e vakbondennan. Dus e ta e hecho ku el a baha no ta na mando di kia, e ta letterlijk un esfuerso ku ta wòrdu hasi dor di tur e Instancianan como a caba di menciona. Na juni 2016 nos ziekteverzuimpercentage ta casi 16%. Awor aki nos a caba di cera e half jaar aki cu 12%, ke nos a logra bahe cu 4% caba y juni cu a pasa aki nos a caba di yega bou di 10%, dus 9.57%. Danki. Esei ta palabranan di direktor di kia papiando ku nos televidente riba loke ta e maneho ku ta wòrdu hibá, e motivashon e tambe e notisianan positivo ku esnan ku a bin audit prizon di Aruba na e momentonan aki ya kaba despues di un temporada largo ku nan tabata tei for di komienso i awor ku nan a bin bèk a mira ya kaba e diferensia positivo ku tin i a notifiká gerensia di kia tambe ariba e parti aki. Nos lo sigui mas den e próksimo dia nos dilanti riba loke ta prizon di Aruba y naturalmente tambe e parti importante cu ta e centro coreccional cu e mester ta pa asina e preso cu bin sinti su castigo sali den un forma coregi. pa asina por drenta e comunidad y haci bon y traha pa asina e por hiba su mes y su famia tambe dilanti. Nelson Pita Andrade, directamente for di KIA.